Matar a un hombre es algo muy duro. Le quitas todo lo que tiene y todo lo que podría llegar a tener. William Munny. William Munny, un pistolero ya retirado, salvado de su antigua vida de robos y asesinatos por su difunta esposa, intenta mantener desesperadamente a sus hijos. Sin ingresos, se ve tentado a volver a matar para conseguir una recompensa, la cual es ofrecida por las mujeres de un burdel, una de las cuales ha sido salvajemente golpeada y desfigurada por un vaquero del lugar. Sin perdón, dirigida y protagonizada por Clint Eastwood en 1992, es un claro homenaje a los spaghetti westerns de antaño, sobre todo a la trilogía del dólar, dirigida por Sergio Leone, que catapultaron a Eastwood al estrellato en los años 60. En Sin Perdón nos encontramos a William Munny, un personaje que podría considerarse una mezcla de El famoso hombre sin nombre, el forajido Josie Wells, el predicador del jinete pálido o un toque de Harry el sucio, aunque en esta ocasión es un personaje lleno de culpas que le siguen desde su pasado cuando era un despiadado pistolero. Ha pasado el tiempo, se ha hecho mayor y vive retirado en medio de la nada como granjero junto a sus hijos, y lucha por no volver a sus viejas costumbres, insistiendo en que no soy la misma persona. El personaje de Eastwood nos acompaña en la historia mientras se debate entre su deseo de honrar a la memoria de su esposa y su necesidad de alimentar a sus hijos, transformándose en el asesino que teme en su verdadera naturaleza. En Sin Perdón no hay duelos continuos, no hay tiroteos, no hay atracos. En cambio, presenta una historia de violencia llena de moralidad que nos une al personaje, aunque es importante no olvidar que es un asesino de mujeres y niños. Y uno piensa que el alma de Munny se ha ensuciado tanto que quizás ya ha pasado el punto de la redención y no hay vuelta atrás. Aunque no está solo en esta historia, todo el rango de asesinos se revela a través de las transformaciones de 4 personajes: Will, Ned, el joven Schofield y el sheriff Little Bill. Munny sopesa las repercusiones de volver a sus orígenes. Ned no está seguro de su voluntad de volver a matar. El joven Schofield está ansioso por derramar sangre, reverenciando mucho la oscura reputación de Will, y Little Bill solo quiere mantener orden en su ciudad, cegado por su tiranía. Sin Perdón es considerada una de las mejores películas del oeste, sin duda, aunque el hecho de que sea un western es realmente secundario. En realidad, es un relato sobre la naturaleza humana, aunque no hay confrontación entre el bien y el mal, no hay villanos. Recordemos que en el oeste clásico, el sheriff defendía a los oprimidos, los héroes desenfundaban primero, y desde luego no tenían dificultades para subirse a un caballo. Aquí es algo diferente. Nuestro héroe fue ciertamente un hombre malvado en su juventud, y aunque ahora es un hombre con más moral, la desesperación le llevará a matar de nuevo. La melodía de fondo que puede oírse a lo largo de toda la película fue compuesta por el propio Clint Eastwood y proporciona a la historia un ambiente triste e introspectivo, sobre todo al inicio y al final. Aunque William Munny era tan débil a lo largo de la película que el estallido final de su maldad captó el interés de todos. Se transformó en el personaje de antaño, el antihéroe con una presencia mucho más característica. El tiroteo final se desarrolla con una nota de tristeza y resignación. En toda la historia no se percibe ese odio y maldad que vemos en la escena del salón. El giro del personaje es radical, que se convierte en el antiguo asesino que no lo hace ni por dinero ni por fama, apareciendo como si de un fantasma se tratara, para llevar a cabo su venganza personal, y desapareciendo en medio de la lluvia lanzando una advertencia de muerte y destrucción. Sin Perdón es considerada una obra maestra, ya no solo del western, sino del cine en general, que dedicó Clint Eastwood a sus mentores y amigos Sergio Leone y Don Siegel, siendo una fábula de gran complejidad moral interpretada por un gran elenco de actores y marcando un punto y aparte a los 38 años de asociación de Eastwood con el género del western.